Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Hipokrat sizlerle kanalımıza hoş geldiniz. Arabanın bakımları yaptırıyor ilk defa. Annenin arabanın önün tarafında baratları bitmiş. Baratları bakımları yapılacak arabanın beyler. Arabada frenler yapıldıktan sonra bir frenden bir tuhaf bir ses geliyormuş arabadan. Ön frenlerden beyler. Frenin baratları bitmiş abi. Araba burada beyler arkadaşlar. Bahçeşehir'in otoyola çıkılmadan tam buraya gelinmeden benzincinin 100. yılına yaşanmışına bu şekilde arkadaşlar benzincinin görmüş olduğunuz gibi yaşadığımızda da birlikteyiz. Bugün yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi arabaların değişik yeni lastikleri var. Görüyorsunuz. Anne de bak orada. Anne de bak diye ta arabanın bakımları yaptıracak. Görüyorsunuz herhalde. Arabanın balataları bitmiş abi. Arabanın böyle şeylerini, böyle bakımlarının böyle çok öttüğü için böyle bakımları böyle yapılıyor arabanın. Uzun yola çıkmadan sakın bakımsız çıkmayın abi. Böyle gibi. Bakırköy'e mi gideceksiniz, Şarköy'e mi gideceksiniz? Bakımsız da çıkmayın. Bak annen ilk defa bakımları yaptıracak arabanın. Araba bu da bak abi. Bakalım öyle. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arabayı bak havaya kaldırmışlar arabayı. Görüyor musunuz? Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi arabaların benzincileri aldıkları bir bölümlük beyler. Benzinci istasyonu abi. Evet arkadaşlar Emir Öngören'de. Arkadaşlar uzun videoları atamadım kusura bakmayın. Bugün evet arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi ilk defa videoyu buradaki değişik mahallede çekiyoruz. Arabanın baratı bitmiş abi. Arabanın baratı komple biterse o arabayla bir daha böyle komple de trafiğe çıkmaz abi. Frenleri tutmazsa arabayla çarpışmalar risklerine getirebilir. Trafik kazaları riskleri böyle getiriyor. Ben sana söyleyeyim abi. Sakın arabaların bakımlarını yaptırmadan yola çıkmayın abi. Bilginin vereyim bak sana abi. Böyle diyeyim lan. Ben burada durayım lan. Havada bugün artık çok sıcak. Sıcak olduğundan dolayı beyler Bahçeşehir'in trafiği şu anda durumu böyle akışı böyle abi. Bu şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi trafik akıyor. Benzin bittiği zamanlarda buraya uğruyorlar. Arabalar geliyorlar. Buraya da yıkamayı da veriyorsun. Buraya gayda bir bedava yıkıyor musun? Ne yapıyorsun? Bir para atıyorsun gelen. Arabayı bedavaya derken de kendin yıkıyorsun yani. Bedava derken de işi olmadan bedava veriyormuş. İşsiz çalışıyorsun yani. Arabayı kendin yıkıyorsun ve para atıyorsun ayağın yine. Yine de para atılıyor. Tamam anne ya. Evet arkadaşlar. Arabayı bak annen ne diyor biliyor musun? Onun bilmiyorum da yani. Buraya bir para atıyorsun beyler. Arkadaşlar kart okutuyorsun. O çalışmaya başlıyor. Burada hortumları var. Bak bu da boş demek araba şu anda para atılmıyor yani. Para atmazsan boş yazıyor. Otomatikken doğru yazıyor. Arabayı yıkayanlar varsa doğru diye yazacak. İnşallah kazasız belasız araba inşallah diyelim bilmiyorum artık. Barata bitmiş arabanın. O yüzden annenle birlikte benzinciye geldik abi. Son dakikalarda. Annene bir soru. Ne diyorsun anne? Baba ne yapayım ben de? Anladım. Video çekiyorum da senin telefondan arayayım bari ya. Şeyle ilgili. Şimdilikle fark etmez ya ara. O da ara. Arkadaşlar annenin telefonundan babanı arayıp görmüş olduğunuz gibi babanla arabayı göstereceğiz. Annen ilk defa bakımına getirmiş arabayı. Onu göstereceğiz size. Babanın inşallah
Adam bu sıralar hastanede yatıyor. Böyle diyeyim biraz size. Hastanedeyken açar mı telefonu bilmeyeceğim. Şu anda WhatsApp'ta çalıyor abi. Çalıyor. Arabayı baharatla alakalı. İnşallah eminim baharatla alakalı. O arabanın sahibi hani baba ya. Annen değil. Annen kullanıyor bir tek. Baba şu an yurt dışında. Adamın durumu da kötü. Yeni hastanede yani. Çalıyor abi. Babanı arıyorum şu anda. İnşallah de müsait değilse açamaz yani. İlk defa böyle bakımları gelmiş arabanın. Abi. Bir daha arıyorum ama gerçek. Arkadaşlar şu anda barata bekleneceği için bir parça beklenecekmiş arabanın. Adamlar başka şeyler de işlem yapıyorlarmış. Bak orada tabelalarda ne diyor biliyor musun? Akü alakalı, elektrik alakalı, klima. Onları bakımları da yapılabiliyorsunuz. Lastik alakalı, çant alakalı. Anne şimdi abiler haber verdiler gelir. Bakın sonra inşallah girecek arabanın. Evet arkadaşlar. Bunların da şeyleri de var. Aşağıda havuz var ya, su havuzun sahipleri beyler. Aquadofink yazıyor. Okuyacaksınız, okuyabileceksiniz. O şekilde ben. Bu adam niye açmıyor telefonu ya? Görüyorum. Bisikletin de yaşanıyor ya. Onun baratı da bitiyor. Baratları da bitmeye başlıyor. Bisikletin de aynı şey. Frenleri de boşalıyor, bitiriyor. Açmıyor telefonu baba ya. Evet arkadaşlar, arabalarda da oluyor. Bisikletlerde de, motosikletlerle de oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Ne olsak artık. Hayat böyle geçiyor. Böyle gidecek abi. Yazın genellikle lastikler çok yakıyor ya. Yakayınca ondan dolayı mı baratılar mı bir yerden mi yakıyor? Ondan mı dolayı mı barata bitti arabanın? Arabayı frenle basıyorsun abi. Tamam mı? Arabayı bir frene bastığın zaman annen trafikte arabayı bazı yerlerinde trafikte durduruyor. Sonra durdurduğu zamanlarında frenlerini bastığın zamanında tuhaf bir ses geliyor frende arabanın beyler. Bakırköy uzun yolları frenden bir ses geliyorsa arabanın bakımları yaptırman gerekiyor abi. Gerçekten. Sakın arabanın böyle bakımları mühendissiz, istasyonsuz sakın böyle trafiğe çıkman abi. Ben sana söyleyeyim baba. Bilgini vermeye çalışacağım. Arkadaşlar bak burada arabalar gerçekten şimdilik bu size söyleyeyim burada çünkü tem otoyoluna bağlanıyor ya. Bak buradan karşı tarafta denizde görünüyor beyler. Karşısı da deniz beyler. Bilmiyorum da. Anne kamerayı önünden çekir de görmesinler takipçilerde. Arkadaşlar bak karşısı deniz beyler. Büyükçekmece beyler. Bak en sonunda biz 2023'te yılında Erdek'ten gemiyle döndüğümüzde o deniz bakıyormuş abi. Bak Bahçeşehir'e son dakikalarda o deniz görüntülüyormuş. Bahçeşehir'i görüntülen şu abi. Bakın bak bazıları görüyor musunuz? Şeyler görünüyor. Deniz mi görünüyor, bir şey mi görünüyor ama bilmiyorum. Ama çok çoğunda şeyleri görünüyordur. Bence göl bence abi. Göl mü olabilir de, bence de şeyde de olabilir de. Denizde göl de olabiliyor ya.
Gemi sonunda o denizlerden işte karşıya gitti işte. Karşıdan geliyorduk. Erdik tam karşısı 2 saatlik kilometrede kalacak ilerlerde. Silivri'nin ilerlesinde kalacak Erdik. Bu da çok arkadaşlar. Bu da tamirhane çok yapıyorlar abi. Arabaların bakımları da bazen bu da çok uzun yola çıkılmadan arabaların bakımları bu da çok yapılıyormuş abi. Barata bakımları, bak bakımları yazıyor. Oto pratik yazıyor. Görüyor musunuz abi? Olmazsa şey bir tane de ayı dersiniz. Fener binardan. He? Bir de şu olay oluyor abi. O iyi oldu. Dur canım. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Adam arabaya bindi. Baratılara değişecek. Ben seninden yaram söylemiyorum. Biz yola çıktık. Baratadan bir ses geliyormuş. Haberleri vereyim dedim takipçilerine dedim abi. Bir şey soracağım sana. Sor abi. Ha, sor anne. Burada birlikte mi oturalım? Şurada kafe var. Orada mı oturalım? Bölenkik'te de oturabiliriz. Bölenkik'ten çıkarız oradan bir Medepark'a bir şey prize bakarım diye istiyorum ya ben. Ya da orada bakarız da. Bölenkik'te. Aman gel. Arkadaşlar arabayı bırakacağız mecburen. Araba yavaştan bakımları girecekmiş. Annen şimdi bakına verdi arabayı. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Bu da arabalar acayip çok jet gibi hızlı gidiyorlar. Tamam anne öyle yapacağım öyle geçeceğim. Arabalar çok jet gibi çok hızlı gidiyorlar. 30 kilometreden daha fazla 50'den daha fazla hızlı gidiyorlar. Baksana yola. Çok hızlı gidiyorlar. Teme bağlanıyor. Direkt çıkarsan direkt Silivri'ye Bakırköy'e gidersin abi. Allah'tan hiçbir şekilde de demiyorum. Hiçbiri demiyorum abi. Ha var ya. Annem. Mikro zaman. Burada mı? Buradan da gidiliyor mu bilmiyorum. Bakalım mı? Burada da otoparkı da aslında. Ya bakalım buradan gidiyor muyuz? Ha bak buradan gidiliyor. Bak buradan çıkılıyoruz. Evet arkadaşlar. Burası yıllarca boyunca Medepark varmış. Migros. Buranın ilk defa mahalleden beri annen buraya hiç dikkat etmemiş. Annen ilk defa buraya geliyormuş var ya. Annem şu an arkada geliyor. Ben de tam önden geliyorum. Arkadaşlar bak otobüsler, havacılar devamlı geçiyormuş burada. O yurt dışına gidenler otobüse binip havalimanına geçiyorlar. Arkadaşlar ben Medepark'a gidip ben bakacağım. Yakınlarında gelecekmiş inşallah. Babam yurt dışı tarafından klima belli değil dedi. Gelirse inşallah Medepark'a gelip ben oradan bakacağım. Arabayı bakımları bıraktık. Ben de Medepark'a gidip bakacağım abi. Priz bakacağım. Akıllı priz. Telefondan kapatıp hani idare ediyorsun ya. Telefondan kapatıyorsun hani idare ediyorsun hani. Açıyorsun kapatıyorsun elektriği. Böyle bir sistem yani. İnşallah kazasız belasız olacak inşallah. Baratıları değişecek inşallah arabanın. Ne olacak arabanın bilmiyorum. Onlar haber verecekler. Arkadaşlar 2 saat uzun kalabilir araba bak ben sana söyleyeyim. Geri vereyim arabayı verdik. Araba şu an yeni. Araba şu an bakına yeni girdi abi. Anne şu an yeni verdi şu an bakına. Handiren söyleyeceğim. Her şeyi bakın lazım ya. Her şeye bakın gerekiyor. Otobüslere çok bakın lazım. Arabalara, bisikletleri. Bu hayatta her şey bakımına gerekiyor. Bakımsız bir hayat yok. Başka türlü çözüm yok. Öyle bir dünya yok abi. Bir de burası var. Bu dünya var. Başka bir hayat yok yani. Her şeye bakımlı abi. Her şey bakımları yapılacak. Böyle bir değişen bir hayat yok. Bir değişen bir hayat geçmeyecek. Böyle diyeyim ben. Handiren söyleyeyim. Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatayım yavaştan. Medepark'a gireceğiz. Ben orada bir bakacağım. Yakında babam yurt dışından klimayı tıra verileceğini düşünüyor babam. Adam bu sıralar hastanedeymiş adam. Arkadaşına uzaklaştı bir de. Arkadaşınla iletişime geçemiyormuş hastanede. Çok yoğun bakımda bir
Yoğunlukların bakın oldu çünkü. Gerçekten söyleyeceğim size. Ne olduğunu çünkü belli değil çünkü. Bilmiyorum artık, yaşayarak göreceğiz artık. Artık olayı ne yaşayacağız bilmiyorum da hiç de fikrim yok abi. Hiç de bilemeyeceğim. Arkadaşlar ben şimdiki videoyu kapatayım. İçeri geçip sonra çıkınca videoyu başlatacağım artık. Arkadaşlar orada güvenlik varmış. Ben kapatıyorum abi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar çıktım Medipark'tan abi. Şimdilik beyler. Ne yapacağız? Ne yapalım bilmiyorum artık abi. Bilmiyorum. Çıktık abi. Çıktık şimdi beyler. Arabanın şu anda helal bir. Annem bir de öyle de söyleyeyim ben bu durumları bilmiyorum ben. O araba hakkında ilgili. Anne bir şey soracağım ben sana. Araba kaç saat kalacak orada? 1,5-2 saat sürer mi? Arkadaşlar 1,5-2 saat sürebilir. Kader'i arayacak. Kader'in arkadaşı o. Arkadaşlar 10 günü annem ilk defa o arabasının öğrendiğiyle hocasının arkadaşlarıymış beyler. Yani o arkadaşlar arabanın bakımları yapıldığı zamanlarında yani bu şekilde beyler arkadaşlar. Telefon açacaklarmış. Taner'in bir arkadaşı varmış. O hani Taner'in arkadaşı, Taner onun arkadaşına arayacak. O anneye haber verecek. Gidin alın diyecekler arabayı. Böyle bir şeyleri haber verecekler abi bu şekilde. Araba bugün hava da çok sıcak yani. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Böyleki gün oraya gidip kahveli falan şeyler içeriz annenle. Arabanın bakımlarının ferah bitmesini bekleyeceğiz. Videoyu artık kapatırız, sonlandırırız öyle diyorum yani. Arabayı ben almaya gittiğimizde alakalı videoyu ben başlatmam, çekmem de yani. Bundan sonra Pörenkik'e gidersek Pörenkik'ten sonra kapatırız videoyu. Böyle diyeyim yani sana arkadaşlar. Yani bundan sonra videoyu yani gerçekten söyleyeceğim yani sana beyler arkadaşlar. Arabanın bakımları videoyla alakalı şöyle olmuş. Araba şu anda karşıda görüyorsunuz abi. Buradan gündüz gidiyoruz ya. Benzinci var oradaymış abi araba. Araba şu anda inşallah bakıma girmiştir. Onlar telefonla haber vereceklermiş. Annenin arkadaşları tanıkları varmış. O Taner mi neymiş? O abinin ise Taner'miş. Anneyi çalıştıran eski bir tane Taner abimiz. O haber verecekmiş. Ondan sonra arabanın bakımları bitince annen gidecek arabayı alacak. Bakın son tamamlanmış bir anlamına tamamlanacağız. Frenler bundan sonra ötmeyecek. Fren esaslı. Frenler ve esnaflarla da. O zaman ötmeyecek. Frenleri sağlam çalışacak arabanın. Böyle diyeyim ya. Arkadaşlar ben bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz Allah. Böyle çok kalabalıkmış ya. Müşteriler ne kadar gelmiş, havası sıcaklıktan, güzellerinden mi dolayı mı gelmişler? Bilmiyorum yani abi. Arkadaşlar bugün kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arabayı bakımları yaptırmadan sakın uzun yola çıkmayın. Şehirlerin dışına çıkmayın. Bakımları yaptırın öyle. İşinizi öyle halledin öyle çıkın. Abi ben kapatıyorum videoyu. Videoyu ben artık sonlandırıp kapatacağım. Arkadaşlar bugün kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Annen nerede oturacağın yer arıyor da. Tamam. Ne istiyorsun? Patates sevdim anne. Dondurma, kahve şeyler yerim yani. Arkadaşlar ben bugün annen sipariş verecekmiş. Anneyi ben burada ferah bekleyeceğiz. Bir şey. Tamam. Arkadaşlar video kapanış alakalı bir şeyler konuşuyoruz arkadaşlar. Kapanış alakalı videoları konuşacağız. Beyler yani. Böyle diyeyim ya. Arkadaşlar şu anda arabanın şimdilik zamanınca baratı bittikten sonra annen aradığı sırada oraya bakımları yaptırmaya götürecek arabayı. Babam olmadıkları zamanlarda annen götürecek abi. Babam yurt dışı tarafından Türkiye'de olduğunda babam götürecek abi. Evet arkadaşlar bu şekilde abi. Taksilerlerde çok bindik. Taksilerin sesleri de çok geliyor. Balatya seslerinden, frenler seslerinden.
Baratadan bitince böyle tuhaf bir ses duyacaksınız. Arabada frenlerinde yapılınca bir ses duyacağım arabada abi. O yüzden arabanın bakımlarını yaptırman lazım bak. Otoban var ya, otoban. Direkt Silivri'ye gidiyor, Bakırköy'e gidiyor, İstanbul'un içine gidiyor. Buraya gitmeden bakımları yaptırman lazım abi. Otobana da sakın bakımsız da çıkmayın ha. Söyleyeyim mi lan? Bakımsız çıktığını, trafik kazaları böyle çoğaldı İstanbul'da. Gerçekten söyleyeyim lan. Allah hepimiz trafik kazasından da lahası bir de hiç kimsenin göstermesin diyeceğim abi. Handren bir de söyleyeceğim. Karşıda şeyler, büyük bir yüksek binalar var ya, Gökparamı'nın evlerini. Komple otoyolu izliyor. Direkt Silivri'ye gidiyor. Bakırköy her taraf. İnsanlar her taraftan bakıyorlar. Her taraftan çıkıyorlar. Yurt dışına gidenler var. Silivri'ye gidenler var. Böyle bir gidiyorlar. Adam nereden baksan Almanya'dan, bak şuradan gelecek. Almanya tam o uzaktan gidiyor. Allah, tır şoförü buradan mı gelebilir? Buradan mı gelebilir? Hani geçen de ben 10 günü ben Mediapark'a niye için gittim? Priz bakacağım abi. Akıllı prizlerlerinden. Hani telefonundan kapatıyorsun, açıyorsun. Hani klimayı baban yakın zamanda tıra verecek ya. O tır birisinden şuradan gelecek. İstanbul'un içerisinden, Bodrum tarafından buradan mı gelecek? Almanya neresinde yöntem kalıyorsa buradan gelecek abi tır. Abi bilmiyorum nereye verecek. Bilmiyorum ama. Allah, ölüm kalmamış abi Mediapark'ta. O prizi, böyle bir prizi uygulamayı yüklüyorsun ya. Telefonundan yönetmesini sağlıyorsun. Telefonundan uygulamayı kapatıyorsun, açıyorsun yani. Kapatıyorsun, açıyorsun ya. Onun bir de Mediapark'tan priz alakalı da baktım. Arabayı bırakıp, bakıma bırakıp arabayı. Yani bıraktıktan sonra yani biraz annemle Mediapark'ta elektronik malzemeleri, şeyleri gezdik Mediapark'ta. Mediapark turu yaptık, şeyleri gezdik. Arkadaşlar güvenlik çok vardı Mediapark'tan. Kamerayı o yüzden ben çok çıkartamadım. Kaydı da durdurmak. İyi ki de ben kaydı kapatmışım, iyi ki de durdurmuşum. Annene söylenemeden, edilmeden. Handra bir de söyleyeyim. Bir de bununla bir de bölgeleriyle. Arkadaşlar yeni macera videomuzun sonumuza geldik. Annen ilk defa bu şoförlük aile acemiyle ilk defa arabasıyla bakımları götürdük. Benzinciye girdi inşallah. Öyle benzinciyle ilk defa acemiyle annemle benzincinin istasyonunun içerisine girdik. Bakımları yaptırıyoruz. Bıraktık arabada bakımda. Evet arkadaşlar. Bir de şimdi artık yapılması gerekenler, artık Handra bir de söyleyeyimler. Taksilerde de geliyor bazen o barata sesi. Taksilerin arada bir de bakımları da ister. Bakımları da yaptırması gerekecek. Taksilerde de, otobüslerde de çoğunluklarında. Böyle bir de. Arkadaşlar video kapanış alakalı sorusu bu kadardı. Sonuna geldik. Şimdilik bir şeyler yemeyeceğiz ya da böyle kahvemizi içeceğiz. Artık böyle diyeyim bile. İnşallah diğer videolarımızı da bir klima geldiğinde artık inşallah onunla alakalı çok eğlenceli videolarımız da gelecek Emir'in kanalında. Siz de kaçırmayın. Videolarımızı kaçırmayı da unutmayın. Barata'dan bir hani bir yerden bir ses gelmişti arabanın. Ondan sonra bir ses geldiği sürede yani. O yüzden değişmeni zamanla aldı. O yüzden bir de öyle de Handren bir de öyle de söyleyeceğim size arkadaşlar. Ama şimdi bazen arabanın barata bitince frenleri tutmazsa trafikte yollarda sakat kalanlar var, tekerlekli sandalyede kalanlar, böyle kazalar çıkıyor işte. Tekerlekli sandalyede yaşayanlar böyle daha çok trafikte yakalıyorlar. Araba kazasından, kazadan, trafik kazasından, yolunda hani arabanın frenleri tutmuyor. Yokuşta gidiyor araba. Araba durmuyor. Arabaya bir önüne bir çarparsan, uçurumdan düşsen oluyor. Allah göstermesin yani. Kötülük gider yani. Böyle diyeyim yani. Bir kötülükle de ölüyorlar. Sakat kalıyorlar. O yüzden annem böyle bakımları, arabayı arada böyle bakımları yaptıracak arada annem. Annen arada oraya ferah götürecek. Kesinlikle bir de söyleyeyim. Arkadaşlar başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Enerjimizi alacağız kahvemizde. Uykumuzu açıp. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir dahaki videoda hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.